Tabi peninga semua. Nyadi selamat kitai betemu baru ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Nyadi endang baka selama aku datai tetap deka becherita ke kita. Tetap deka merindang kita ngena cherita ke udah bisi ba aku ditu. Nyadi ke sekali tu peninga penatai aku ke nampung ke kita cherita renggi ba tusun ke 20. Nyadi tusun ke 19 nyin kemari, kemari kitai baru nampung tusun ke 19 deleka ka aku nangka indu ke tiga iko ke betemu enggau bala sida renggi ke ba kampung. Baru tetemu ke endur sida renggi ke ka ngelari kediri laban ke enggai begulai enggau sida tiga nya ba langkau keterubah endur sida bemalam. Tang taja pen sida tiga nya bendar ngelari kediri. Ulih ga temu indu ketiga iko nya laban kitai sama bela nemu indu tu tentu tu ukai indu mensia ke baruh hari tu. Laban kebuah pia, ari perangai sida bepakai ke jelu, nega-nega nya, nguat-nguat nya makai berapa iku jelu. Agi ga meruti jelu te dikeramak enggau kukut aja. Nya utai ke nyelai nyadi ba indu nya. Nyadi ketiga iti utai ke nyelai nyadi ba sida tiga tu, meda sida renggi nya ke nadai datai. Indu tiga iku nya ulih bejalai ngiga sida iya malam hari. Bah. Baka ni ku runding kita mensia ka antu indu tiga iko nya. Aaa nama deh sida tiga iya baru udah bisi tepeda ke unggun api sida renggi ke nganti ba kaki bukit din. Dia meh sida tiga iya alu majak kediri bejalai ngagai sida renggi kia. Nyadi maya nya. Sida renggi tu udah baru makai, baru udah badu bipung ke jelu ke ulih sida nyumpit. Nyampau diri ga ulih sida iya. Tang menda bangat nyu bepenapat inat ngemai jelu. Laban nya kira ke ungkup sida tiga iya aja. Agi bisi empa ke agi pegila enda nyumpit agi bisi nya. Nyadi sida tiga iya alu ka ngerebah kediri, ngali kediri laban ke nyudah lelak. Nyadi taja baka nya munyi ku renggi laban utai ke nyadi ba sida iya bisi endar penyelai. Ari nya renggi ngemai sida iya beselap ke daun pingan maya ke tinduk. Nyadi utai sida iya pan diselap enggau daun pingan. Pia mega patung sida iya sigi ditanchang sida daun pingan dia. Nyadi kenu ko cherita kelia enti nya indu antu, antu ko lil ko orang iya sigi petua iya daun pingan nya. Sigi enda tau iya megai nya. Enti tepegai ke nya nyadi kukut iya ke panjai nya tau nyadi pandak baru iya pe tau malik nyadi kitai mensia. Nya kebuah sida iya enda tau bepegai ke daun pingan. Nya kebuah renggi tu pan alu nemu pantang utai ke baka nya petua utai ke baka nya. Lalu ngena nya sida tinduk. Nama deh malam nya iya meh sida iya baru ka ngalik kediri. Dinga sida iya babas ke semak sida iya dia enggau kayu ke bisi kena indik. Ba sida ketiga iku nya meh nya lalu ke setak aja. Ari nya renggi tu tadi lalu ngangkat ke diri empu baru nuduk ke diri empu baru. Maya renggi ke duduk. Iya perlu nyapai sumpit iya. Sumpit iya pia mega laban ke kampung sigi nadai entu deleka ke laja nya enda sigi mengkang ba sumpit enti bisi utai nyamai lalu ngesuh ke aja deh. Pia mega dua iko ke enggau renggi nya lalu besedia mega. Sekali menda lama udah nya kitai ke nemu enti didup ke deh unggun api nya mau deh. Jauh enda panchar api nya dipeda senawah iya. Ari nya Merenggi enggau kaban iya kedua iko nya tepeda ke indu tiga iko nya baru nitih ke sida iya kiya. Nya meh ngasuh sida tiga iya balat agi tusah ati. Laban kebuah iya balat tusah ati utai nya malam tau nemu endur sida ngerari kediri. Dia kitai ngira nya. Nyadi sida renggi tu pan nyau ngambi ati meh utai nya endang sigi ukai utai ke manah. Tang renggi lubah naal ga ka nyumpit ka munuh orang nya. Detat ke dulu ga. Nyo nama deh. Iya meh sekali orang nya lalu datai kiya tiga iko nya. Datai sida kiya enda lalu nudok kediri. Sida tiga iko nya lalu merening bala sida renggi. Sida tiga nya. Nyadi sida tiga nya merening tak ari atas sampai ke kaki, ari kaki sampai ke pala beperening enda badu-badu. Tiga iko nya merening sida renggi. Nyadi sida renggi tadi ke nudok kediri laban ke Selap endur sida duduk endang daun pingan magang. Tang enda angkat ari nya, tang sumpit udah ba jari. Pia mega duko sida iya nadai leleka. Nyadi indu ketiga iko ke datai kiya enda ga ka nuduk kediri. Angkai iya nemu utai ke enda tau endur duduk. Ari nya tengah iya nyemak ke empu kiya. Meda baka nya. Sida tiga nya tadi alu nuduk kerembu ba lumpung kayu ke udah dambi sida renggi ka kena nambah ke ungun nya. Tenda duduk enggau sida iya nyampau diri besai diri daun endur daun pingan nya ke danjau sida iya. Laban sida renggi tu sigi ngering tang minu tiga iku nya tenda nuduk kerembu dia. Meda enda nuduk kerembu dia. Dia merenggi lalu nanya, Neh, nama kita tiga tak nuduk nempu ba lumbung kayu nya deh? Tu lantang tu enda duduk. Pia deh ko renggi. Mulut renggi nya ke ngemai sida duduk kia. Renggi pun nangi-nangi. Tang ka enda renggi tu ka nguji bekeni ku saut sida tiga nya. Ari nya siko ari indu ketuai agi nya ke nemu agi ke sida tiga nya lalu nyaut renggi. Eh enda. Ditu nyamai duduk deh ngulih ke semak api ka bekindu ditu. Pia deh ko indu nya nyaut renggi. Eh anang baka nya. Tak duduk ditu menyamai duduk bela duduk ditu deh. Tu lantang endur tu sigi udah gaga nyangkung kita tadi. Ka pulai kin kami tiga tu. Tang kati ku enggau hari nya udah malam kami tiga enda ulih meda laban ke nyelaun nyu nyu ngaga endur ditu. Pegila enti kita enda nitih kitu ka kin meh kami tiga tu. Pia deh ku renggi bejaku nemu enda renggi ngemula ke sida iya. Nya nya meh kami tiga tu datai kitu meda kita nadai datai. Ngiga kita tiga. Enggai kita ninggal kami. Takut kami tiga tu ba kampung kediri aja tinggal kita. Pia deh ku indu nya. Renggi ukai nya pandak runding iya. Enti takut ditinggal sida tiga, sapa ke ngasuh sida tiga nya ke kampung kia deh. Nya. Ti ku enda panjai runding renggi. Nyadi nya bendar renggi tu ngumbuk duduk ngimbai sida dia laban kebuah baka nya endur sida renggi nya duduk endang bisi lapis enggau daun pingan. Nya kebuah renggi tu. Bendar enda ngemai duduk kia tang sida tiga madah ke nempu enggai ka duduk ba lumpung kayu. Meda baka nya renggi perlu ngansak semak ngagai sida iya kia. Iya merenggi ngansak semak peda sida nangi kediri ka. Nyadi ba keterubah langkau sida dian suba dini sida bisi nangi kediri nya gaga sida enti sida renggi nyeka bedamping ka semak ka berimbai deh. Tang sekali tu indu nya nyau takut berimbai enggau sida sida tiga ukai tak renggi aja. Mata indu nya kuring merening. Nyadi ari nya tadi renggi tu sigi nemu orang tu endang sigi nyelai pengawa. Ukai mensia meh orang tu pia deka renggi laban dulu ga ira nya sida iya berani tang udah sida tiga tu belapis ke beselap ke daun pingan indu nya enda berani. Ari nya renggi ka ne nemu sida tu. Endang sigi ukai mensia. Tang siti utai ke empai diperati kia laban renggi tu nyu engka nyu enda ingat kini. Ari nya siku ari bala sida renggi nya tadi laban ke sigi nemu nemu utai ke baka nya geraik. Sida ijau tu nemu angka enda ingat, gerayak tu ingat. Nyadi gerayak laban sida nya ke bediri duduk semak api ba ba lumpung kayu ke deka kena nambahka ungun nya meh. Terang utai dia. Dia meh gerayak lalu beratika sapar idung indu nya. Sekali meh gerayak enda meda indu nya nadai sapa idung. Nemu kita sapa idung? Suran idung parit idung ke tengah-tengah nya. Enti nadai nya orang betemu enggau kitai sebelah kampung nya sigi ukai mensia. Nya meh tanda iya antu. Tang enti bisi suran idung nya ulih nyadi mensia lah. Nya aja ke kelai iya mensia enggau ukai mensia deh. Orang ke udah nyadi antu semua iya endang sigi nadai suran idung nya. Ari nya. Gerayak alu bendar enda nangi kediri laban udah meda utai nya sida tiga nya endang nadai suran idung nya magang-magang. Dia meh Gerayak alu nusi ke renggi, nusi ngagai Ijau betusi deh. Ari nya meh sida iya baru nemu orang nya endang sigi amat antu. Nyadi bepun ari maya nya sida tiga iya sigi enda ngeleka ke ilang ke dipegai sida iya pia mega sumpit. Sigi enda tau jauh ari sida iya. Nyadi sida iya pan sigi enda entu ka angkat ari endur penuduk sida iya ke udah digaga enggau daun pingan nya tadi. Nya nama deh indu nya tadi minta tunu ke sida iya jelu, jelu ke udah bisi. Ulih sida dia laban indu nya nyu madah ke empu lapar nya. Nyu madah ke empu lapar sedang ke jelu ke ditinggal sida dia suba bisi nya agi kitai tu empa ke menua hari bisi jelu tinggal. Tang indu nya madah empu lapar dia meh sida iya lalu minta tunu ke jelu laluh jelu ke dempa sida renggi ke dia. Nama deh renggi laban ke sigi angkat. Angkat renggi tebak ke kapi jelu nya. Ama enda lama aja. Baru udah ama mih bulu nya bukar tuang peda lalu indu ke besai agi ke tuai agi ke sida iya lalu ngambi jelu nya lalu ngeramak enggau kukut iya lalu nempa enggau perut perut. Ari nya nyu nyata amat nya dipeda sida iya ukai mensia. Pia mega dua iko indu ke dua iko nya makai jelu ke tabak renggi ngagai api baka nya ga. Nya nama deh. Udah nya. Laban sida ke nyudah nemu nya ke amat antu meh. Tang ka mungkal iya ka nyumpit enda berani enti enda mati legi enggai ke sida tiga iya mati. Ari nya sida tiga tu empai empai bisi ati ka nyumpit nya. Nyadi nyu ke puas puas malam malam diau dia indu nya enda berani semak ngagai sida tiga iya. Sida tiga iya penda berani ngulai indu nya. Renggi tu ke mansang-mansang kia laban ke ngering kediri bisi daun pingan nya seduai nya bisi enta seduai engka enda entu berani nganjak empu ngagai indu nya. Nyadi meda baka nya nadai meh sida semalam-malam nya. Nyadi sida tiga tang ngelila ke indu nya bepakai ke jelu aja. Iya mari nyuka tawas jelu pen nyau ambih dempa sida tiga nya. Nyadi berunding renggi enda alah kerari kitai meto enti beketo. Pia deh ku renggi. Rari kitai kiya dititih sida iya. Kini kitai tiga rari nemu meh sida tu laban sida tu endang sigi ukai mensia sida ulih nyium bau kitai. Pia deh ku renggi. Nya meda baka nya. Ari tawas ari siti renggi lalu bejaku baru enggau sida tiga nya. Nyadi kita tiga nganti ditu kami tiga nyumpit ke kitai ngicha ke bisi dempa kitai sehari tu pegila meh enggau ke lemai tu legi. Pia deka renggi madah sida tiga nya. Nyadi sida tiga nya sigi nadai mantah sigi au sida tiga. Ninga sida tiga nyebut au lalu berumban sida renggi tu ngemai bakih dua iko nya mupuk nyumpit kampung. Nyadi maya nya renggi tu ke nyumpit tadi tepeda ke siko enturun besai besai enturun. Renggi perlu nyumpit enturun nya. Betul amat ga enturun nya sumpit iya engkai maya enturun nya kena ngadang tekena enturun nya sumpit iya. Peda enturun nya lalu meriul. Mu meriul peda udah labuh enturun. Adai ina mesai-mesai nya. Nya nama deh udah enturun nya labuh tadi sida tiga iya lalu ngambi enturun nya tang taja pen enturun nya udah labuh udah mati laban. Nya jelu ke mangah. Renggi tu enggai enda netak pala enturun nya ukai tetak putus nyayat rekung iya. Enggai ke nya enda mati amat. Pia deh ko renggi. Sayat rekung nyuka putus rekung nya sayat renggi. Nama deh siku enturun ulih sida iya. Bejalai meh enda jauh agi ari nya peda bisi baru ga enturun. Disumpit sida iya baru ga ulih ga. Enda lama agi ari nya. Bejalai baru peda bisi baru ga enturun te enda mesai ke segumpit renggi ke dulu ulih sia tiga, tiga iko enturun chukup iya pemesai. Kira umbas ma nyadi laban utai nya ke berat iya enti udah besai deh. Jelu bukai ke bisi ga ulih sida te enda disebut ditu semina enturun ke tiga iko nya ke udah nyengala disebut orang ditu. Ulih sida iya besai ga enturun nya tiga iko. Nyadi sida tiga iya. Alu ka mupuk mulai gerempu ngagai endur indu ke nganti tadi. Laban enda ulih kelari, lari ke bukai lagi pan temu indu nya. Meda meda nya malam sida temu meh. Ari nya sida iya enggai ngelari ke bukai alu mai enturun nya kin. Ari agi tawas endur sida bulih nya. Nyadi maya sida ke pulai. Sida renggi tu tadi bisi tetemu ke selukai sebelah kampung kayu selukai nemu kita. Nyadi sida tiga iya lalu mantap kayu nya bela ngemai. Nyampau diri ke dibai sida laban pedih diri ke ngiga selukai tu ba kampung. Ukai nya besai ba tan selukai ne neh. Nyadi betul ga sida ke bisi bulih lalu bebai ke nya. Bai sida tiga selukai ma sida tiga jelu, jelu ke ulih sida nya tadi sida lalu mulai kediri. Enti jam kitai ke diatu kira bisi pukul tiga baka nya endur sida tiga nya pulai ngagai langkau endur indu tiga iku nya nganti. Datai meh sida tiga nya din tedengkah ke sida iya jelu ke ulih sida iya. Nyadi jelu ke bukai ne tadi kira dema ngena utai ke dema sida iya. Nyadi jelu ke besai nya enturun nya tadi laban nya ke amat besai amat amat. Enda ulih simpan dia enggai enda irit meh nya. Nya enda dema laban mayuh ga jelu ke mit ulih sida iya. Ari nya ke besai nya diirit sida iya. Nama deh datai sida ngengkah ke nya dia. Tak baru udah dengkah ke sida iya. Jelu nya tadi ke ulih sida iya. Peda meh mata ai mata indu tiga iko ne tadi nyu beteritik aja. Nya beteritik ai mata tang enda nemu nama kebuah ai mata sida tiga nya nyu beteritik. Nama deh meda sida nya ke nyu beteritik ai mata dia merenggi enggau bala ke dua iko. Nai lapa kita tiga deh. Lapa ai mata kita beteritik. Pia deh ko. Sida tiga nanya. Eh. Tak laban asap nya. Kalu balat api nya. Pia deh ko. Sida tiga iya nyaut. Tang enti iya laban asap enda patut nyu tiga-tiga nya nyu beteritik ai mata. Nya meda baka nya udah nya. Ninga sida tiga nya madahka laban api nya laban asap nya kalu balat dia merengi nabak ke kayu mayuh agi ke iya. Nyadi mayuh agi kayu ditabak ke dek nyu nadai asap iya. Enti daun idup tabak ke iya baru ka berasap pama balat api asap nadai entu. Enti api kurang baru asap balat. Tang taja pia api nya mau. Sida tiga nyu majak ga beteritik ai mata. Iran ai sida renggi nya. Nama ti ngasuh sida nya beteritik ai mata. Nyadi mata sida tiga nya ke mirah ke beteritik ai mata ne tadi tak enda nyau ari jelu ke ulih sida renggi nya nyumpit. Maya sida iya malik ngagai jelu nya dia meh mua sida iya pun lain ga dipeda. Nya. Nyu ke puas-puas iya dia meh siko meh ke biak agi ke sida iya enda tan ati lalu nyabak eh. Meda iya nya nyabak dia renggi lalu nanya. Nama enti ke sabak kede deh. Nama asap nya kelalu balat. Enti asap nya balat ngambi ku ngurang ke api nya ga. Pia deh ko Renggi bejako enggau sida iya. Nyadi ke puas-puas laban nya Renggi tu nyuka memeda sida nya ukai nyabak laban asap. Meda baka nya dia merenggi ti tingat ke selukai ke debai sida iya nya tadi. Renggi perlu nabak ke selukai nya ngagai api. Iya meh selukai laban nya ke idup bala asap selukai nya deh. Sekali meh asap selukai nya tenempuh ngagai sida tiga kiya. Nya baru sida tiga bisi meda utai ke nyelai nyadi. Nyadi sida tiga nya tadi sekejap malik nyadi enturun, sekejap malik nyadi mensia dipeda sida iya. Nyadi kepuas-puas baka nya dia meh indu ke tuai agi sida tiga nya lalu bejako. Umbas meh kita nabak ke kayu bangkit nya ngagai api. Pia deh ko indu nya. Kami tiga sigi pantang kami tiga enda tau ensium bau kayu bangkit. Pia deh ko indu nya. Nya nemu kita utai ke kayu bangkit ku indu nya nyadi antu nyebut selukai nya kayu bangkit ku iya. Nyadi kitai mensia nyebut nya selukai ingat kita pama orang bisi begulai enggau kita sebelah kampung nyebut nya kayu bangkit ukai mensia nya sigi antu nya. Laban antu nyebut kayu bang selukai nya kayu bangkit. Nya meda baka nya anang ga renggi nya ka ngurang ke nya. Ngasuh nya nabak ka ambih ke debai iya. Nyadi ngebai dua iko nya agi meh. Peda sida tiga nya majak pisit agi malik nyadi enturun. Udah tabak ke nya. Iya meh nya udah ambih nya semalam malam nya nyu nyu semak mak pagi. Selukai ke debai renggi pan lalu abis. Renggi bebadu nabak ke kayu nya nadai agi deh udah abis. Nya baru sida tiga nya bisi tenai baru, bisi nyamai nadai malik nyadi jelu dipeda sida iya nyadi mensia baru. Nya nyu ke puas-puas dia baru renggi nya bejako enggau sida tiga iya. Nyadi ko renggi. Nyadi ngambi ke nyamai agi, ngambi ke terang agi dedinga kami tiga, ngambi ke nemu agi kebuah kita nitih kami tiga. Aku tu ka kita beterus terang. Enti kita tiga enda beterus terang, kita tiga sigi sumpit kami. Laban kami udah nemu, udah meda sapa kita tiga ke bendar iya. Pia deh ko renggi. Nama tuju kita datai ngiga kami tiga tu? Sekali ke kita ka munuh kami? Sekali kita ka makai kami? Laban udah dipeda kita tu endang sigi ukai mensia. Ukai mensia ke baka kami tu. Pia deh ko renggi. Nya nama deh udah nya. Indu ke tuai agi nya lalu nyaut. Enda, kami tiga tu datai endang sigi ka beguna ke kita. Laban kebuah ka beguna ke kita, bisi utai ke enda alah kereja kami. Nyadi betul amat kita tiga bisi datai ditu, ari nya kami tiga tu minta saup kita. Tang Dik ke meda kami tiga ke nyabak kita beteritik ai mata ngambi kita nemu kami tu ukai nyabak ketegal laban asap nya. Nyadi peda kita ke ulih kita nyumpit ke besai tiga iko nya apai kami tiga nya. Pia deh ko indu nya tadi bejako nya da deh. Enturun ke besai tadi apai sida tiga iya. Nyadi apai kami nya. Ngiga kami. Meda kami lama enda pulai. Ngiga iya. Nya nyu disumpit kita. Pia deh ko. Indu enta deh bejako enggau sida enggau sida renggi dia. Apu. Amat betul utai ku sangka ati aku tu. Endang sigi antu meh sida tu. Pia deh ku Renggi bejaku dalam ati iya. Dua iko nya baka nya meh. Gerayak enggau ijau tadi sigi nemu utai nya antu. Pii berasai belaban nya. Nasib amat bisi ngemai kayu selukai tu. Enti nadai tu enda meh nemu nya ke antu tadi. Pia deh ku sida iya. Nya nama deh. Sida tiga nya bendar amat menyabak laban apai sida udah mati disumpit sida tiga sida renggi sebala. Apai sida iya enturun nya tadi ngiga sida iya. Bah nama utai ke minta kita tiga ke minta tulung kami deh. Nama utai nya deh nama penanggul kita deh. Enda patut kita tu antu minta tulung kami mensia. Pia ke ko renggi nya bejaku baru pama ga renggi tu. Enda iya beketo laban bisi siku jelu ke mangah amat diau ba enda jauh ari tu. Nyadi penatai jelu nya endang sigi ari Bukit Semakau. Jelu nya besai sereta chelum. Nyadi kami enda telaban ke jelu nya laban iya nya tekering agi ari kami tu. Tegal ga ari kami. Taja pia nya siko aja, 4-5 iko kami pun enda telaban ke iya. Pia deh ko indu enta deh. Nyadi anak kami tiga tu enggau laki kami tiga udah mati dibunuh iya dempa iya laban iya nya endang sigi makai dagin iya nangkap Laki kami enggau anak kami mati laban iya. Nyadi kami tu minta tulung kita enti kita tiga tebunuh ke nya bisi upah beri kami ngagai kita. Pia deh ko indu nya tadi eh bejako enggau sida renggi. Neh nya kebuah iya ke batang utai ke digiga sida iya. Minta tulung sida renggi nya. Munuh siko orang ke datai ari Bukit Semakau ke Kering Chelum sereta besai ke selalu munuh nyerang sida tu. Nya. Peda kita, taja pe enturun tu tadi nyadi antu deh, agi ulih bunuh orang ke datai ari Bukit Semakau. Sapa orang nya kitai bela empai nemu. Nyadi ba tusun ke 20 leka aku neka tu peninga. Nyadi tusun ke 21 disambung kitai baru pegila. Nyadi aku minta bala kita ke bedau subscribe, subscribe kita au ngambika kita enda tinggal cherita ke bisi dikeluarka aku nengah channel aku tu. Nyadi share manah mah ngambika mayuh agi orang sama bekunsi enggau kitai cherita pengingat tuai ke baka ke bisi nyadi ba aki ini kitai kelia. Nya aja ari aku meri selamat gerai. Selamat mujur dalam semua pengawa. Terima kasih peninga.